Ende zwo ri kwama roṱhe ei u khou dzhena kholo. Okay. Hu na kholo. Ndani madekwana? Ho ndi vha ofisi ya Safa. Good, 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 good. Khomulo vha fhe vho Hugo Bros. Tshivenḓa vha tshi pfa musi. If a vha tshi pfi ha ndi ḓo zama lungedzi na ulo lu broken. Okay. Good evening, Mr. Hugo Bros. Good evening. You are speaking to Tompo Bibo Mulaudzi, the only serious Jews in town. Yes, number one fan ya Bafana Bafana, bo Hugo Bros. Bo Hugo Bros, mulaedza une nda vha nawo kha vhone ndi hoyu. Na u vha sa mpfi nga Tshivenḓa vha ḓo wana translator. Zwe vha zwi ita ṋamusi ro zwi vhona sa shango. Ende ro zwi vhona i bo Hugo Bros vha nga si pange defender dza 7 against Egypt. Zwo ri vhaisa. Vha sia Master Chef nnḓa. Vha songo ṱalutshedza vha Hugo Bros, ndi khou vha pfa, ndi khou vha pfa. Zwine zwe vha ita zwone zwi sia riṋe ri khou lila mani yowe.